Hnangv naaiv mbuo deix maengh yopv porv yopv longc qaqv ga'deix longx mbuo nyei nyaanh cuotv daaih liuz maaiz พวงมาลัย orqc, liuz wuov sengx wuov พวงมาลัย naaic maaiz bun ninh mbuo ผู้เข้าแข่งขัน yaac duqv liuz aav dangh dongh ninh mbuo daaih baaux โชว์ mv deix mv baac mv dungx la'kuqv oc. Maaiz พวงมาลัย bun ninh mbuo dingc mbuo jaang orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic mbuo mv bun ziangh hoc jiex. Liuz gaengh sengx aengx tov ประชาสัมพันธ์ deix dien, da'yietv gorngv taux พวงมาลัย, da'nyeic gorngv taux wuov แอลกอฮอล์ nyei jauv. Orqc, ih hnoi nor gorngv tov mbuo yietc zungv naaiv, yiem naaiv gu'nyuoz weic naaiv nor tov mv dungx hopv diuv nor, nor gorngv, naaiv benx สถานที่ราชการ สถานที่ราชการ nor ปลอดแอลกอฮอล์ โอเค นักร้องเตรียมพร้อม นักร้องพร้อมหรือยังครับ สาวพร้อมไหม กติกาดัง โอเค hnangv naaiv nor. Da'yietv, ih zanc naaiv maaih ผู้ประกวด yietc zungv maaih hietc dauh. Liuz คัดเลือก biei รอบ biei dauh, biei dauh mingh ชิงชนะเลิศในช่วงที่สอง โอเค ช่วงที่สอง mbuo jiez gorn hitv deix hmuangx deix fai? Hitv deix hmuangx deix. Da'wuov mbuo zuqc simv ziangh hoc bun wuov gapv ทางคณะงาน โอเค แล้วก็ผู้เข้าประกวด ih zanc naaiv maaih กรรมการตัดสิน แล้วก็ caangh laangh gorngv longc buo dauh nor. Hnangv naaic, กรรมการตัดสิน naaiv maaih wuov Dorn Linh Sae Jaaux. โอเค maaih buo bun Dorn Linh Sae Jaaux oc, กรรมการ nyei nqa'haav oc. Da'nyeic dauh Sux Wienh Gaengh. Sux Wienh Gaengh nyei nqa'haav oc. Maaih, ok, maaih buo bun ninh oc. Da'faam dauh aqv, Sieqv Lauz, Sieqv Lauz, Loz Fin Li. Maaih dangh zaux bun ninh oc. Maaih buo, maaih buo, tov zuiz. Ok, hnangv naaiv nor mbuo aengx maaih nzunc buoz bun dauh, buo dauh กรรมการ oc. Laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh naaiv deix buo dauh กรรมการ ninh mbuo daaih tengx ตัดสิน. Ih hnoi naaiv oc, bun daaih tengx mbuo ตัดสิน nor, gorngv maaih ninh mbuo, ninh mbuo lorz duqv mingh hingh dauh nyei. Zeiz nyei. Hnangv naaiv nor, ih hnyangx maaih hietc dauh mbuo oix hiuv deix dien mbuo mbuox aqv. เบอร์หนึ่ง oc, da'yietv dauh aqv heuc Muangx Zanx Sae Jaaux, yiem wuov จังหวัดตาก. Daaih oc, maaih buo bun ninh. Muangx Zanx oc. Ok, Muangx Zanx maaih buo bun ninh oc. Ok, mv baac zuov dangh, zuov dangh mangc gaax ninh ndongc haaix zueiz fai ndongc haaix, ndongc haaix, naaiv mbuo gorngv fai mbuo doqc taux nzengc oc. Doqc deix dien naaiv norm ndaangc maah. Doqc deix dien naaiv norm ndaangc. Liuz aengx maaih da'nyeic dauh heuc Gaux Feix Sae Fongc. Ok, liuz เบอร์สาม San Gueix Sae Jaaux. Ok, แล้วก็เบอร์ FC เยอะ FC เยอะ FC เยอะ Mbenc jienv nyaanh maaiz พวงมาลัย oc. Ok, เบอร์สี่ เบอร์สี่ Faam Fouv Sae Li Smun Laangh. Faam Fouv แม่ยกอยู่ไหน แม่ยกอยู่ไหน ยอมแพ้เขาเหรอ เบอร์ห้า Lai Guangc Sae Fongc oc. อ้าว แม่ยกอยู่ไหน อ้าว FC FC เยอะ FC เยอะ กลุ่มเดียวกัน โอเค เบอร์หก Lai Wangc Sae Liuh อยู่ไหน เสียง FC หน่อย เสียง FC หน่อย Yiem haaix, Lai Wangc yiem haaix oc. โอเค โอเค เบอร์เจ็ด Naix Fuqv Sae Li. FC อยู่ไหน ขอเสียงหน่อย โอเค แล้วเบอร์สุดท้าย โอ้โห ท้ายสุด เบอร์แปด หนูน้อยน่ารักมาเลย น้องเล็กสุดเลย โอเค เบอร์แปด Meih Nyingv Sae Paan. โอเค ขอเสียง FC หน่อยเร็ว โอเค Hnangv naaic mbuo jiez gorn mienh lomh nzunc, hnamv daaih, hnamv daaih nzunc ninh mbuo zuov jienv aqv, zuov jienv gorngv oix mangc gaax dauh dauh orqc, mbuo liangx jienv daam ninh mbuo เบอร์ yiem naaiv oc, gorngv haaix dauh baaux ndaangc baaux nqa'haav. Hnangv naaiv nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun เบอร์หนึ่ง Muangx Zanx Sae Jaaux, maaih buoz bun ninh oc. ผู้ประกวดหมายเลขหนึ่ง ตัวสัมภาษณ์นี่ดัง โอเค สัมภาษณ์ ตัวสัมภาษณ์ สัมภาษณ์กันนี่ yiem haaix daaih liuz ninh baaux haaix diuh nzung. Dorh meih heuc Muangx Zanx Sae Jaaux, meih yiem haaix daaih, meih แนะนำ mbuox wuov mbuo mienh muoz-doic yietc zungv naaiv dongh daaih norm wuic naaiv. Yie yiem จังหวัดตาก wuov แม่สอด mienh oc. โอเค Hnangv naaic ih hnoi meih baaux haaix diuh nzung? Maiv dungx jangx loz-hnoi jauv-louc. Gorngv janx nyei waac heuc คนมีอดีต. Hnangv naaic mbuo mv bun ziangh hoc guangc orqc. Mbuo มอบเวที bun Muangx Zanx ประกวด แล้วก็กรรมการพร้อมนะครับ พร้อม โอเค Aengx tov mbaix buoz bun Muangx Zanx Sae Li nzunc oc. เกณฑ์การให้คะแนนนะครับ พวงมาลัยก็เป็นรางวัล คุณจะมารวมเป็นคะแนนด้วย ท่านใดก็ซื้อพวงมาลัย คุณค่ะ ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยด้วยนะคะ Ok, aengx souv jienv naaiv oc, duqv gaengh mingh oc, caux jienv mbuo muoz-doic zoux doic ndaangc. Ok, ตื่นเต้น nyei fai oc? ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้น Ok, hnangv nor tov mbaix buoz เป็นกำลังใจ bun ninh dangh gaax oc. Laengz zingh camv oc, laengz zingh. Ih zanc naaiv hnangv a'jang gorngv nor, รางวัลขวัญใจบัวซาวจากพวงมาลัย. Yie aengx tov i dauh mienh daaih hitv naaiv tengx yie saauv พวงมาลัย liuz deix yie ziouc daaih gorngv cuotv naaiv ไมค์ mingh bun huaav กรรมการจด. Ok, ok. Hnangv nor, dauh dauh mbuo muangx, jiex mi'aqv nor mbuo muangx คอมเมนต์จากกรรมการ. Ok, ขอเรียนเชิญครับกรรมการ. Sieqv Lauz, Sieqv Lauz ครับผม. Laengz zingh oc. Ok, liuz aqv, mv nzunc mbuo cingv da'nyeic dauh. Gauv Feix Sai Fong. Ok, tov cingv daaih gorx daaih oc, congx faaux naaiv daaih caux jienv mbuo buangh da'dien doic ndaangc mbuo. Se yaac mbuo zuqc caux ninh zoux doic bun ninh mbienx da'dien mingh ndaangc. Ok. Aa gorx, gorx maaih sieqv nyei. Ok, aa gorx, gorx nyei mbuox heuc hnyungv yiem haaix ndau daaih, yiem haaix norm laangz oc. Yie nyei mbuox heuc Gauv Feix oc, La'buqc Mienh Gauv Feix Sai Fong, yie yiem Hungh Hieqv laangz oc, naaiv fatv nyei mv gu. Naaiv maaih Hungh Hieqv laangz mienh daaih nzengc aqv nyei fai? เสียง Hungh Hieqv laangz oc. Hungh Hieqv yie haiz. O, camv nyei, se waac baav oc. Ok. Tov daaih กำลังใจ oc. Maaih maiv wuov พวงมาลัย oc, yiem zaaix bung naaiv oc. มีอ้อนแล้ว มีอ้อน แหม มีอ้อน ไม่ธรรมดาแล้ว. Hnangv naaic ih hnoi gorx baaux nzung ประกวด lomc haaix diuh nzung baaux? Mienh jomc nor oc. O, mienh jomc. Laangc dorngh nyei. แชมป์เก่า. Ok. Mbuo meih mbuo, mbuo ih mbuo yie bun gorx Gauv Feix oc. ซาวโซโล่ Yie ziangh daaih jomc, maiv maaih jaax-zinh, nyaanh baeqc nyaanh cin, nitv sin yaac zunc maiv maaih. Ziex mueiz haiz kouv, cingx daaih hnangv naaiv, oix caux mienh jaaix dongh maaih biaux hlo. Faaux ndeic faaux bung, zoux gong zoux ndeic, meih gorngv kouv haic, meih oix caux yie diev. Caux yie juangc dorngx, meih gorngv gamh nziex, maaih doic hnyouv siex gorngv caux yie yiem. Laaix jomc laaix kouv, zoux bun meih naaic nzengc hnyouv. Aapv jaiv bun mbiouv, dongh heuc maiv maaih dauh uix. Mienh jomc nyei dorn, meih gorngv zueih sou zueih suiv. Ih hnoi meih tuix, meih hnyouv maiv liouh caux yie. Haaix hnoi gorngv meih yiem jienv nzuonx daaih, meih nyei mienh jaaix zoux bun meih naaic waaic seix. Nzuonx daaih mbuo dorngx maiv gorngv hungh meih, corc zuov jienv nyei naaiv dauh dorn jomc. gengh ndui ndui nyei mbuo. โอเค สัมภาษณ์ สัมภาษณ์ mbuo tov naaic gaax naaiv youz, youz oc, naaiv mbuo youz, youz Saan, youz Saan yiem haaix ndau daaih oc? Yie yiem คลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร oc. Yie Saan Gueix แซ่จ๋าว. FC FC คลองลานหน่อย Mbuo yiem คลองลาน mangc mienh hnangv jangx พม่า nor niaa. โอเค Saan Gueix yiem haaix norm laangz, คลองลาน yiem haaix norm? Yiem wuov Yauv เขาน้อย wuov. Mienh เขาน้อย. Mienh เขาน้อย. โอเค Longc haaix diuh nzung ประกวด? Haiz gorngv meih lorz duqv nqox nor. Haiz gorngv meih lorz duqv nqox. Haiz gorngv meih lorz duqv nqox. Hnangv naaic mbuo mv bun ziangh hoc jiex oc. โอเค. Haiz mienh mbuo se meih lorz duqv nqox, yie haiz fienx yiem loh, longc nqox mingh zeiz zuqc zaangc. Taux haaix hnoi meih mbenc cing zaax, yie gengh oix daaih mangc gaax, meih yaac meih lauh mingh gox. Oix hnamv zuqc doh naanc, laaix zuqc yie ganh meih maiv zinh nyaanh gorngv meih daaih longc. Ndongc haaix hnamv yie gengh kungx mangc hnangv loh, meih lauh meih yaac duqv nqox, yie tov bun meih benx mienh baengh orn. Zeiz mbuo yiem yunh zien mbuo cai doix, meih gaengh bun nqoi, yie gengh oix meih daaux nqaang lorz beiv yie haih. Wow, wuov, tov cing a'dorc yiem naaiv mbu'ndongx oc. Sou naaiv mbu'ndongx. แนะนำตัว gorngv yiem haaix ndau daaih liuz, baaux haaix diuh nzung oc. Yie heuc wuov Faam Fouv oc. Yie ih zanc yiem Mae Sot, แต่ว่า yie cuotv seix dorngx yiem นามสมุนหลัง oc. นามสมุน สมุนหลัง ขอเสียงนามสมุนหน่อย FC นามสมุน Tov deix กำลังใจ oc. Nduov ka'jang hoc baaux mienh nzung daaih gengh lauh, gorngv hnangv baaux dangv kuv muangx naaiv tov zuiz oc. Ok. Hnangv naaiv mbuo daaih butv ziangh hoc guangc aqv. Mbuo bun เวที dorc Faam oc. Ok, nor mbuo tov เสียงกำลังใจ mbaix mbuo bun dorc Faam Fouv Sally. Maiv zeiz yie oix hoic nzaeng mienh nyei nqox, maiv mbuox yie oc, gorngv meih maiv gaengh maaih auv. Meih gorngv oix caux yie dorng jaa, nduov yie naaiv sienx meih haic niaa, gengh sienx meih yaac maaih jienv auv nyei. Meih daaih lorz yie, yie gengh maiv hiuv. Yie nyei ba'nziu, yie jiux bun meih nduqc dauh. Maiv hiuv duqv meih se maaih auv, nduov yie naaiv meih daaih yaac lauh, gengh sienx hnyouv nzauh hnamv mienh maaih auv. Hnamv meih zoux nyungc, meih zungv maiv jienv auv nyei. Nzauh haic mienh mangc zinh yie, gorngv yie maiv zaih yietc deix. Goux leiz mingh goux mienh nyei nqox, tov meih zinh dangh yangh naaiv maiv maaih nyungc, yietc zungv lomh nzoih guangc nqoi. Yie gengh maiv zeiz nzaeng mienh nyei nqox, hnyouv mun haic oc, tov meih maiv dungx jangx taux. Meih gunv nzuonx jauv lorz auv zueiz, yie sortv wuom mueiz. Yie gengh maiv zeiz nzaeng mienh nyei nqox. อน ขวัญใจมหาชนนี่ ไม้สีส้มจ้ะ ไม้สีส้มจ้ะ Mbuo yietc zungv da'naaiv njaaux Iu-Mienh nyei wuic. Ih hnoi longc hnyouv oc, mbuo lomh nzoih mienh muoz-doic duqv daaih norm wuic, wuov daaih buangh doic, mbuo mv gaengh buatc jiex baac mbuo hiuv duqv jaax haic, doz oix nziaauc doic haic oc. Wuov รู้สึกว่า mbuo longc hnyouv camv aqv, duqv buangh jaax. Zeiz nyei, mv gunv mbuo benx Iu-Mienh yiem ziex norm guoqv, yiem nyic guoqv yaac daaih camv. Việt Nam guoqv yaac maaih, ih hnyangx oc, Việt Nam guoqv la'haaix daaih camv nyei oc. Hnangv naaic mbuo tov maiv buoz bun dorc faam liuz mbuo aengx heuc wuov da'hmz dauh faaux oc, ziangh hoc zuqc mbuo daaih. Hnangv naaic tov maiv buoz bun dorc faam oc. Ok, laengz zingh dorc faam fouv oc. Hnangv naaiv nor mbuo aengx oc mingh buangh da'hmz dauh Lai Guangc Saeqv Fungx เบอร์ 5 oc. Tov cingv oc, Lai Guangc Saeqv Fungx oc. เบอร์ 5 Lai Guangc Saeqv Fungx จากบ้านห้วยหกนั่นนะครับ ห้วยหก เอ๊ะ อยู่ไหน Yiem haaix dauh? Yiem mungv aqv. Ok. A'gorngv naaic daaih FC dauh dauh lorqc mienh aac. Ok, แนะนำ deix duqv. So yie oc, mienh muoz-doic oc, yie Lai Guangc Saeqv Fungx, yiem wuov ห้วยหก อำเภองาว จังหวัดลำปาง oc. Ih hnoi yie daaih duqv ประกวด longc diuh เพลง bun wuov mienh muoz-doic duqv muangx dangh. Ndongc haaix tengx deix yie muangx, tengx deix yie gorngv. Ok. Laengz zingh camv. Ok, hnamv daaih gorngv ตื่นเต้น nyei camv dangh, camv dangh, ตื่นเต้น camv deix. Ok, hnangv naaiv nor tengx ninh haiz zanc dangh. Auv daaih nyei fai? Ok, auv aac, yiem haaix tov ส่งเสียงกำลังใจหน่อย Yie auv benx wuov Janx Li Song. Ok, กำลังใจล้นหลามนะครับ Ok, hnangv naaiv nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun wuov Lai Guangc Saeqv Fungx. ขอเสียงเป็นกำลังใจหน่อยครับ Yie ziangh daaih jomc maiv maaih jaax-zinh, nyaanh baeqc nyaanh zinh, ninh zingh youh sung maiv maaih. Ziex meih haiz kouv, zingh daaih hnangv naaic, oix caux mienh jaaix dungx maaih biauv. Faaux dingc faaux mbong, zoux gong zoux ndeic, meih gorngv kouv haic, meih caux yie diev yiem. Caux yie juangc dorngx, meih gorngv gamh nziex, meih doic hiuv siex gorngv caux yie yiem. Laaix jomc daaih kouv, zoux bun meih naaic nzengc hnyouv. Aapv jaiv mbungv mbiauv, kungx heuc meih maaih dorngx. Mienh jomc nyei dorngx, meih gorngv zueih sox zueih suiv. Ih hnoi maiv zuiz, meih hnyouv meih liouh caux yie. Yiem jienv nzuonx daaih, meih nyei mienh jaaix, zoux bun naaic waaic seix. Nzuonx daaih mbuo dorngx, maiv gorngv nyungc meih, sorc zuov jienv nyei naaiv dauh dorn jomc. งานเข้าแล้วครับพี่น้อง kouv, zoux bun meih naaic nzengc hnyouv. Aapv jiex mbungv mbiouh, dungx heuc meih maaih dauh uix. Mienh jomc nyei dorn, meih gorngv zueih sox zueih sui. Ih hnoi meih cui, meih hnyouv meih liouh caux yie. Haaix hnoi gorngv meih yiem jienv nzuonx daaih, meih nyei mienh jaax, zoux bun meih naaic waaic seix. Nzuonx daaih mbuo dorngx, maiv gorngv hnyouv meih, corc mbuo jienv nyei naaiv dauh dorn jomc. เอาเข้าไป เอาอีก Aengx maaih nyei fai? Maaih. Norm fai caengv ndoqc. Ok, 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 ok. Laengz zingh camv. Laengz zingh camv. La'buo mingh buangh doic. ดีเจ Seng อ่ะ โอ้โห สุดยอด สุดยอด ใช้ได้เลย Butv juangv haic. Gorx yiem wuov Namh Giqv nyei doic, haiz Namh Giqv mienh doic wuov yiem Mbaanh Huotc, wuov jiex Mbu'ngauv, yiem Meiv Daav, yiem, camv daic. Gueic njiec naaiv daaih, gueic njiec naaiv daaih liuz auv daaih naaiv oc. Hnomv duqv taux, hnomv duqv taux naaiv ba'lauh. Jomv daaih, jomv daaih. มีกำลังใจ Duqv กำลังใจล้นหลาม hnangv naaiv nor. Yie mangc duqv yie oix zuqc njiec. ขอเสียงปรบมือก่อน bun Lai Guangv Saeng Hung. Laengz zingh camv oc. Mbuo baaux jiex naaiv, a'jang baaux jiex naaiv benx jangc dorn aqv, mbuo dorh mingh buangh sieqv dorn, นักร้องประกวด sieqv dorn. หมายเลข 6 ลายหว่างแซ่ลิ้ว oc. เรียนเชิญ Tov cingv oc, tov cingv ลายหว่างแซ่ลิ้ว faaux daaih buangh yie mbuo oc. Ok, tov daaih naaiv oc, sou jiex naaiv mbu'ndongx. สวัสดีค่ะ Ok, แนะนำตัวหน่อยค่ะ Mbuo yaac hnyouv yiem haaix daaih oc? Yie mbuox heuc ลายหว่างแซ่ลิ้ว oc, yiem huaav Bangc Kuaai Jingx Maix daaih. Yie mbuo yiem Jingx Maix daaih yiem buangh mv? Ih zanc buangh mbu'longx hnyouv haic. Yiem haaix yiem cuotv mingh gorngv baac dorn yaac ndongc deix gaax mborqv nor ninh naang aqv. Wuov, muoz, wuov maaih gorngv waac mienh nyei fai? มีแฟนหรือยังคะ Mv maaih. Mv maaih oc. เสียงหนุ่มโสดหน่อย เสียงหนุ่มโสดหน่อย เอ๊ะ แต่แปลว่าหนุ่มโสดน้อยอะ เสียงเบาๆ โสด เสียงเบาๆ เนาะ Hnangv nor longc hnyouv haic oc. Naaiv dauh Lai Wangc Saeng Liuv, meih daaih baaux haaix nyungc nzung ih hnoi? Ih hnoi yie daaih baaux nzung Hnyouv Waaic. Hnyouv Waaic oc. Hnangv naaic mbuo bun ziangh hoc guangc oc. Ok. Hnangv naaic mbuo tov meih mbuo bun Lai Wangc Saeng Liuv caux naaiv deic-bung Hnyouv Waaic nor. Laengz zingh oc. Check, check, wow. Qiex duqv muangx dingc oc. DJ Seng aac. Yes. Meih sin bieiv jiex, yie sin bieiv, yie sin bieiv bueix. Qiex duqv muangx dingc oc. Ok. Mv gaengh dingc, mv gaengh dingc. รางวัลมาเรื่อยๆ Laengz zingh oc, laengz zingh. Laengz zingh camv oc. FC จาก USA. Thank you so much, brother. นี่ไงล่ะ ว่าเบอร์รองเท้าเบอร์เยอะแล้ว อ่ะ Zoux dorn wuov deix, nongc soux wuov deix, mbuo oix nongc เบอร์ jangx longx oc, bun yietc faam naaiv oc, yietc nzuonx naaiv oc. Aa lai aac, meih เบอร์โทร เบอร์ nyungc, 125. Gengh bun. Gengh bun. 125. Mbuo zuqc zaaux วิดีโอ. Ga'deix gaav, หนึ่ง สอง สาม 084 113 7723. โอเค ตามเอาเองนะ ตามเอาเองนะ โอเค aa nor, nqa'haav laai oix njiec orqc laai, gorngv deix dien waac dongh meih yaac mienh lunx new gen, buatc mienh Iu-Mienh daaih gapv zunv hnangv naaiv oix yiem jiex norm guoqv maaih naaiv nyungc Iu-Mienh nyei wuic, meih haiz hnangv haaix nor? ความรู้สึกก่อน ความรู้สึก รู้สึกแบบยาว คือแบบทุกคนที่แบบ ยาว มันดีนะครับ Duqv jaax nyungc wuov daaih buangh jaax nyungc. ใช่ ใช่ Mbuo benx Iu-Mienh gorngv duqv nyungc waac. Aa haa, liuz mbuo yietc zungv ziex norm guoqv, mv gunv haaix norm guoqv mbuo benx Iu-Mienh, weic hiuv nyei fai mbuo benx Iu-Mienh. Ok. Laengz zingh oc, laengz zingh. ลายหว่างแซ่ลิ้ว oc. โอเค ขอเสียงเป็นกำลังใจ เสียงปรบมือ ลายหว่างแซ่ลิ้ว Laengz zingh oc. Aengx buangh โอเค เบอร์ 7 oc. เบอร์ 7 Cingx wuov น้องไหนฟุ แซ่ลิ้ว โอเค tov cingx oc, tov cingx. Hnamv daaih. Hnangv daaih youz sou jienv naaiv mbuo hnangv jangx, hnangv ndiangx-gorn ziangx duqv longx haic. โอเค ขอแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่อเสียงเรียงนาม Zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic, yie mbuo heuc Leiz Nai Fuqv, yie yiem Domh Tengx laangz Zingh Kamv Pa'yauv deic daaih oc. Ih hnoi yie daaih baaux nzung heuc Die Njaaux nyei waac, yaac tov yietc zungv mienh muoz-doic tengx qiex deix yie oc. Laengz zingh camv. Gorngv waac mengh dingc oc. Mbuo รุ่นใหม่ nor, mbuo ขอเสียง MC จากต้นพึ่งหน่อย เย้ มาทุกบ้านเลย โอเค jangx jienv taux loh. Tov zuiz aa Die, weic zuqc yie zoux gong yiem go, hnamv aa Die nyei oc. Meih maaih hnoi la'kuqv, Die njaaux yie dongh jiex coqv fai, oix hiuv duqv nyei zoux waaic jauv guanh nqoi. Haaix nyungc maiv benx, oix zuqc jangx jienv maiv dungx caux doic. Zuov meih longc daaih diex hnoi, meih cingx daaih oix daaih njaaux nyei waac. Aa nutc, muangx longx daaih gorngv nyei waac, daaih jomc haic nyei, meih duqv hungh jaa gong zoux. Daaih zoux liemh ndeic, yietc liuz yietc seix gengh se jomc kouv. Oix zuqc longc hnyouv doqc sou, doqc duqv gong zoux, gouv caux meih ganh. Meih la'kuqv daaih njaaux nyei waac, jangx jienv nyei niaa, yie yaac jangx taux yietc liuz. Yie yiem naaiv bung daaih maiv dungx nzauh haic haaix diuc. Jiex hnyangx nzuonx taux biaux liuz, maaih orv maaih diuv tiuv mingh baaix deix. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Aa nutc, muangx longx daaih gorngv nyei waac, daaih jomc haic nyei, meih duqv hungh jaa gong zoux. Daaih zoux liemh ndeic, yietc liuz yietc seix gengh se jomc kouv. Oix zuqc longc hnyouv doqc sou, doqc duqv gong zoux, gouv caux meih ganh. Meih la'kuqv daaih njaaux nyei waac, jangx jienv nyei niaa, yie yaac jangx taux yietc liuz. Yie yiem naaiv bung daaih maiv dungx nzauh haic haaix diuc. Jiex hnyangx nzuonx taux biaux liuz, maaih orv maaih diuv tiuv mingh baaix deix. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc. รางวัลขวัญใจจะไปไหนอีก Laengz zingh camv oc, yietc zungv mienh muoz-doic aac. Baaux nzung naaic mv hnangv gorngv waac orqc. Gorngv waac nyei mv zuqc hnamv nyungc camv nor. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, dorc waac aac. Thank you very much, Sue. Thank you very much. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Naaiv Sue yiem wuov Meiv Guoqv daaih oc, ninh tengx mbuo mienh yietc zungv muoz-doic camv haic oc. Laengz zingh oc. มาอีก มาอีก Laengz zingh oc, laengz zingh. เบอร์ 8 เบอร์ 8 Gu'nguaaz Sieqv aac. เหมยงิ้ง แซ่พาน Baac oc, baac oc, Gu'nguaaz Sieqv. Naaiv benx duqv benx fun haa seng. ฝุ่นฟ้าของแท้แล้ว Ok, daaih benx hnyouv qaqv bun aqv. Daaih souv ga'hlen nor, ok aqv. แนะนำตัวลูก ครับผม Baengh orn mienh muoz-doic, yie heuc Meix Nyingx แซ่พาน, yie yiem Mborqv Domh Sakc oc. Yiem haaix nor? Mborqv Domh Sakc. Mborqv Domh Sakc. เชียงม่วน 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 โอเคอ่ะ ขอเสียงคุณพ่อคุณแม่หน่อยเร็ว แฟนคลับ Meix Nyingx อยู่ไหนจ๊ะ อ๋อ 125 ท่านนะ โอเค โอเค ซาวพร้อม สโลว์ โอเค Mbuo Iu-Mienh oix zuqc dongh hnyouv, meih gorngv yiem fatv aqv fai yiem go. Maaih ziangh hoc zuqc lorz doic, meih dungx guangc hmuangx. Meih jorm maaih namx zuqc laanh tengx laanh. Caux yaac zuqc yaac Iu bun. Caux ninh mbuo gorngv mbuo nyei mienh waac. Zoih maanc gaax ih zanc hnoi mbuo nyei Iu bun. Maaih deix zuqc maiv haih gorngv mienh waac. Oix zuqc njaaux ninh mbuo. Meih dungx hmuonx la'kuqv, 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 la'kuqv mbuo mienh waac. Maaih haaix nyungc yaac zuqc tengx doic. Weic mbuo lomh nzoih yietc zungv Iu-Mienh. Bung zuqc yaac zuqc lorz cien, meih dungx mangc fai. Meih gorngv hlo fai, yietc zeiz Iu-Mienh. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc dongh hnyouv. Meih gorngv yiem fatv aqv fai yiem go. Maaih ziangh hoc zuqc lorz doic, meih dungx guangc hmuangx. Meih jorm maaih namx zuqc laanh tengx laanh. Caux mbuo yaac zuqc yaac Iu bun. Caux ninh mbuo gorngv mbuo nyei mienh waac. Zoih maanc gaax ih zanc hnoi mbuo nyei Iu bun. Maaih deix zuqc maiv haih gorngv mienh waac. Oix zuqc njaaux ninh mbuo. Meih dungx hmuonx la'kuqv, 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 la'kuqv mbuo mienh waac. Maaih haaix nyungc yaac zuqc tengx doic. Weic mbuo lomh nzoih yietc zungv Iu-Mienh. Bung zuqc yaac zuqc lorz cien, meih dungx mangc fai. Meih gorngv hlo fai, yietc zeiz Iu-Mienh. ว้าว ว้าว ขวัญใจจะไปไหนอีก โอเค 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 เดี๋ยวจบรอบนี้นะ เดี๋ยวแจ้งกำหนดการนิดนึงนะ โอเค ว่าจะมี ระหว่างที่รอให้กรรมการเรารวบรวมคะแนนอ่ะ ว่าให้นักร้องขึ้นมาร้องขั้นสักสองสามเพลง ครับผม เดี๋ยวช่วยได้ โอเค มาเลยครับ โอเค สาวน้อยมารับด้วย สาวน้อยมารับด้วย เออ รับพวงมาลัยด้วยจ้ะ อ่ะ ไม่เป็นไรจ้ะ เออ โอเค อ้าว รับพวงมาลัยกับพี่ด้วย โอเค มาได้ครับ มา โอเค อ่ะ gorngv deix waac naaic gorngv deix waac naaic สัมภาษณ์ สัมภาษณ์ โอเค gorngv ความรู้สึกก่อน gorngv ความรู้สึก ตื่นเต้น โอเค Haaix dauh fungx meih daaih baac zungv ih hnoi? อาม่า โอ้ อาม่า yiem haaix? โอ้ อาม่า yiem naaiv. Ga'naaiv duqv hnangv haaix dauh hnangv maa oc, nzueic hnangv maa. Nzueic hnangv maa. Ok. Meih nyei, meih buatc mienh daaih camv gorx hnangv naaiv, buatc auv ong, auv gux, ong-taaix, gux-taaix, aa die aa maa, aa dorc aa muoc, aa baac aa qiex daaih ndongc naaiv camv, haiz hnangv haaix nor? Haiz yaauc oc. Haiz yaauc, longc hnyouv haic oc, longc hnyouv haic duqv daaih buangh Iu-Mienh. Se gorngv dih hnyangx aengx maaih, meix aengx oix daaih fai? Daaih oc. Ok, longc hnyouv haic. Mbuo nqa'haav mv baac naaiv สนใจ oc, baac mbuo nyei Iu-Mienh nzuonx gorngv mbuo nyei Iu-Mienh waac oc, longc hnyouv dingc. Hnangv naaiv nor mv dungx la'kuqv oc, mbuo zoux die zoux maa zoux ong zoux gux nyei mienh, mv dungx la'kuqv njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv gorngv Mienh waac. Ok, aengx bun hnyouv ninh mbuo baaux mienh nzung taux zien. Ok, hnangv naaic mbuo bun meih